Salom, horas madihita saluhutna. Di hamah kadamang dohok dainang, manang di dia pehamu maringanan. Tangiang nami, toktong mahamu di bagasan hai pason, dohot pangaramotion itu hatta Yesus Kristus. Adorakso taparadi hatan itu hatta jumulu mahita martangiang. Asini rohaba di hamu dohok dame siad debata amata, dohot sian anak na Tuhan Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Hatan itu hatta na gabe camita di partangya ngata. Ima epistel di minggu paunopon dung Trinitatis di tanggal 12 Juli 2026. Hatan itu hatta na tarsurat di buku 5 Musa bidu 15 ayat onom rodi ayat 10 sada manang kitab ulangan. Bidu 15 ayat onom rodi ayat 10 sada jala topik ni minggu tadi si marsiurupan saling menolong. Hujah madihita sonoma didok hatani tuhatta. Ai pasu-pasuon ni Jehovah debatam doho songon naung pinar baganai hiat tuho. Jadi pasalium mutorop akabang soparbigu. Alai dang mersali anggoho. Jala gonggomanmu torop akabang soparbigu. Alai anggoho dang jadi rajaan nasida. Tungsura adong di tonga-tongamu sahalak na pugus sian haha anggim di bagasan sadasian akahutam ditanomi silehonon ni Jehovah debatam tuho dang jadi papironmu roham. Jala dang jadi tutuponmu tanganmu maradupo dongammu napugusi. Ikor ringgaso mamuhai tangammu di ibana. Jala buaso pasali ibana pasikopo di ibana. Marguru tugodangna nahurang di ibana. Sairamoti dirim asa unang tubuh pikiran najahat di bagasar roham. Madok songonon nungalam jonok tahun papituhon. 5 tahun haluaon. Gabi murhing pamerengmu mida dongammu napugusi. Lau sudah to mangaleho tu ibana. Gabi alu-alu hanon naho tu Jehovah gabi dapotan dosa ho. Ikon buas lehonomu ibana. Unang pola marmuruk-muruk roham. Dina mangalehoni ho tu ibana. Ai alani ido pasu-pasuon ni Jehovah debatam doho di saluhut ulaumu. Doh disaluhut najinamani tanganmu. Aidak tagamon masadi adong halak napugus di tonga-tonga ni tanui. Alanido ubahin hutonaho tuho songonon. Ikor ringgaso mamuhai tanganmu mangaleho dongammu natargugut jalan napugus di bagasan tanomi. Ima hatani tuhatta. Di hamuaka amanami dohot inanami marsiurupan ido di dok topik ni mingguta di minggu paunopodung Trinitatisi. Molo di hata Indonesia di dok saling menolong. Songo dia do na marsiurupan onate. Molo di dok marsiurupan berarti saling. Molo di hata Indonesia nak keningan saling. Ido asa di hata Indonesia saling menolong. Jadi memakai kata saling. Dang boy holan naripe majalo manang naripe siurupan. Iko boy do mangurupi. Guarna pena masiurupan berarti ikon na timbal balik doi. Ikon na kedua belah pihak doi. Ibarat ni na martopak dang boy holas sada tangat tau nate ikut dua cadorupan ibuti. Jadi molo didok marsiurupan diurupi jala mangurupi. Ima molo naniat tusan. Tengok do na baru di huta na marsi urupan lahu mabuat eme nang ditiki na mangulai teh. Soni ma gobaran ni na marsi urupan. Misalnya sadarion tu juma manang tu haumani halakama marsugut tu haumani na mangurupi ima. Jadi soni marupani halak kitai na julu pasidukon akka ulauna jala saling menolong, saling menopang. Jadi dangadong naholan ripe siurupan. Jadi molo diurupi ibana, ibana pe ikon mangurupi do. Bahasa olo marsiurupan.
totuna parjulu ala mangulu jala mangula dope holongi. Hupikir ido syarat na parjulu. Molo mangula dope holongi di ibana ukap dorohane mangurupi. Alai molo lam ngalido holongi disido non lam mago rohana marsiurupane. Jadi kucina disido saliling miat dope di ibana holong ni rohai ukap do tangan ni ukap do rohane mangurupi donganna. Ala adong dope rohana sapakilalaan dihilala pakilalaan ni dongan nai. Jadi molo nunga mati rasa ibana mago pakilalanna. Bohabe nun ni mangurupi guarda pena mati rasa de. Tang dihilala be. Jadi nahu hilalado pakilalan ni dongani kebi ulu tahe ulu ningo marupani batu emak ningo ni hilala ni rasahon songo dia pakilalaan ni urupi majau leba uripi majau edain ulu gabi ningo rupani yesoi hiani alaman pengalaman si songoni napatuluhon ala adong dope kepedulian anggon waing hira na so lampeduli be todongan na ate. Jadi saliling adong dope kepedulian ni ukap dorohane mangurupi. Marsiurupan totu akamang dohot tamuinang hatarida anni haporseaudwe. Di bibil tai takas sudah didok ikon marsiurupan jala ikor rade mangurupi. Jadi molo olo mangurupi, molo olo hamu mangurupi, hataridian ni haporsiaw taidwe. Marsiurupan totu ngulu naung takas makanguluhon hatani debatadwe. Lapatan na molo takas do dihanguluhon ibana hatani debatai dibotoido patupahon pangurupion. Taboto do adong do jol masirajati ka. Jadi molo ngamanguluon hatani debata di ibana mangulu haporsiaonna porsia mahita. Pasti do ukap tangan ni terbuka tangannya untuk menolong. Na marsiuru pano nakamang dohot tamuinang dus di dohot na pagala lilin ni dongan. Totu hiado hita pagala lilin ni dongan ate dakola pagala kon lilita duk tagalaki lilita ita pagala ma lilin ni dongani. Taingok ma ditikina pagala kon lilin ni dongani hita dakpola gabe moro api ni lilitai ditiki na pagalak lilin ni dongani. Tabayak ko jurupan songoni. Jadi songoni dotong na mangurupi sebuah lilin tidak kehilangan cahayanya ketika menyalakan lilin yang lain. Buah moro diberi kamu api ni lilin mi lilitai ditiki tagalaki lilin ni dongan. Dao. Songoni mah nama si rupa. Jadi adong do halak rupani anong gabe moru diau gabe suarong diau ninna tau dang moru molo di bagasa turpukon nakididok pasu-pasuon ni debatado taban ni debatado sikak ni dio alani dang adok ti kita laho menunda-nunda mangurupi dongan unang didok songonon molo nunga mamora awan non urupaku mah akadongaki. Jadi jolo mamora ibana. Dak tohoya te ati bohado dung mamora kebimu barohana. Jala na mangurupion tang mamereng godang manang otik na niomona. Relatif dwe. Ba otik na dong, ba otik diurupi. Godang, ba godang diurupi ate. Jadi tangan yang terbuka, hati yang terbuka. Molo di bagasa turpuk tai nakid didokon rohaido perjulu ukap. Jadi molo nunga ukap rohana tangan ope terbuka. Adong do halak tangan na do terbuka ukap. Alai rohana tertutup. Akhirnya dengan terpaksa maibana. Patupahon pangurupioni. Daktar jua. Ninna rupani. Jadi urutan na kita bereng diturpuki. Molo nunga ukap rohai hatinya terbuka. Tangan pun akan
terbuka untuk menolong. Hamua kadongan maragam do dalata mangurupi dongan. Maragam dengan berbagai macam cara kita menolong sesama kita. Adong do marhite na marsilehon-lehon. Terserah marupani manang aha nani lehon nai hobar tu kebutuhan ni nama karikoto ni. Urupi jauba patu jauba ina di leon. Adong musedo marhite na pasalidongan memberi pinjaman. Ahu pinjam jo, hepeng munai pinjam juba. Hepeng mi paima margeser barangon ninna. Pinjam juba gula munai paima maronan. Ahu ingok dope na baron na tuwe-tuwe molonunga hari Kamis tu hari Jumat olo nama dangadong bedi dapur. Gula mo pe dangadong, gula pe dangadong be, anggo kopi arong dope. Alana kopi disuat do tok kopi. Alai gula iko sa pasar be. Lau ma mamijap tu tangga nai. Tu hobar jawi di dok ma eda pijam jo gula munai pai mamarona marsugut. Huingok do pe rubat ni. Anggon waeng ra dangadong besongonia te. Nama si pijam manon. Lau sido waeng na taida tong rupani di bagasan trupukon. Guarna pe nama mijam ikut di paula do na pinijam nai. Unang atong gabe pijam los. Beda do na mga lehon doho na papijapon. Jadi di bagasan trupukon salah satu dalam mengurupi dongani ima papijapon. Tu aka haha anggina doho tu aka jolma na asing. Hama kadongan taida do di bagasan trupukon dalam ni halak mengurupi akadongan nai terlebih haha anggina songon naudok nakiningani ima marhite na pasali dongan nai na pasali haha angginai na pasali nasida pasali dongan jalan na humebat na tabereng rupani aturan nai ganup di ujung ni tahun papituhon ikon patupaun nasida haluau ima marhite na menghapus utang manang pijaman nai di ayat 2 ro di ayat tului takas didok di si aturan na songonon. Iko songonon do pangalahon ni tahun haluau ni. Ganup halak parutangan na pautang dongan na dang jadi tungguon na dongan na manang haha anggina. Ainung nga pola ditiktikon halak tahun haluaun di Jahoba. Anggo halak dagang jadi do tungguomu. Alai manang aha ugasammu di haha anggin iko salesean ne tangammu doi. Jadi molo nunga dapat di tahun papituhon ni molo adokian pijaman na di haha anggina tangbui jaloonnai. Imana ni dokna tahun haluau. Jadi tahun penghapusan hutang. Alai molo tu parbegu na boy do nakiningan didok disi. Kok bisa? Ba ima aturan nasida rupanya. Ima aturan ni hala Israel. Ima dalam nasida mengurupi donganna. Jadi molo pas di tahun ke-7 dang dibayar haangginai dope napini Japon nai ba dianggap doi rupane salose. Tabonai ate. Taingot ate dak tiap tahun. Setiap tahun ke-7 do didok. Ay molo setiap tahun apalagi ganuk bulan baraktar tahun ni ate. Jadi ada masanya bagi orang Israel mereka membebaskan hutang, menghapus hutang niaka parutangi. Ima dalam nasida mengurupi. Ima aturani jala dang bui hirana terpaksa nasida patupai. Ikosian Ias ni rohana, jala ikosian las ni rohana. Didok di bagasa turpuki, dang boy papiron na rohana. Tegar hatinya. Dang boy tutupan na tangan na marado podongan na napogosi. Dang boy sanin na itabuniho rupane tangan na dang boy.
ikor ringgas mamuhai tanganna. Buas pasali donganna. Dang boy tubuh pikiran na jahat di bagasar rohana. Maksudnya pikiran na jahat on. Allah do tutu songoni. Ngana yang dapat tahun papituhon. Gak bisa songon na. Marsa kibana. Hapus na mau non. Piutangon. Gabenin na. Dang boy songoni. Dang boy tubuh pikiran na jahat di dok. Dang boy murhing pamereng na. Ayarong dohala mga leon, alisi sokon na murhing pamereng na. Dang boy, ikon las dorohana, ikon ias dorohana. Dang boy marmuruk-muruk dohana, mga leon. Ima aturani, ima patiki di halak Israel. Arong do batas ni partikian manang waktu pangurupio ni, molonaki didok di bagas saturpuki, ba dangadong batasna. Bahkan di setiap tahun ke-7 mereka harus rela menghapus hutangnya. Mangihuto turpukot dangadong batas ni partikian laho mangurupi. Buasa didok disi aladang masadi adong halak napugus di tonga-tonga nasida. Jadi buasa tubuh pangurupion ala setok tong dua dong napugus di tonga-tonga nasida. Aidak taga memasadi adong halak napugus di tonga-tonga ni tanui. Alanido ubahin hutonahot tuho songonon. Ikor ringgaso mamuhay tangamu mangalehod dongamu natargugut jalan napugus di bagasat tanomi. Ido didok di ayat 10 sadei. Atong akamang dohot tamu inanami. Gaibe akka si pangurupi mahita ate. Unak kolan si urupan. Molo sopit turbui pe rupani mangurupi bapinomat unangnya batat dongan mangurupi. Ayolo dosong oni kan suguru hana ala radi halakan radi dongan nai mangurupi dongan. Pasa oli tarhona inna unak suguru amat tong. Daktar patu pahita dope pangurupio sonari oleh unak tabati halak mangurupi. Unang gabe murhik buhita, unang gabe hita kepanasan ala olo dongat tanah asing mangurupi. Las marohata jala ikon marulupulup do todita. Amin martangi yang mahita. Moliate di ho Tuhan dihatam na kubige hami. Ajari mahami tutu maka nguluhok katami. Asa diparbuehon hatam na badiai parbue na dengkan parbue na tonggi. Radi hami. Gabe pangurupi tudongan nami. Calo matang yang nami. Marhiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.